mau dimakan terus minum obat tuh, obatnya tuh seharian nang kaya raum kepala pusing mbah ta makan anu digerak sama malam. Aku kada guring siang lagi si Apis yang guring siang malam sambung ini nang berganti begadang dulu aku nang minum obat tidur lah yang guring. Alhamdulillah guys, gak usah pakai sendok. Ke belakang aja rambutnya guys ya.